Kolmandas osas läbime tavapärasest veidi pikema vahema, sest kuigi Lätis ja Leedus on mõnus olnud, siis tegelik sihtkoht asub ju veel 1500 km kaugusel. Episoodi lõpus jõuame Tšehhis asuva Moravia karstialani, sõidame maa-alusel jõel ja matkame Punkva koobastes. Teel käime läbi ka Poola klassikalisest papagoide keskusest ning näitan teile ka kolme üsna huvast kämpingut, millest üks asub ka Kauni järve kaldal ja vaatega Karpaatidele. Kui soovid teada, kuidas meie matk jätkub ja kuidas kulgeb edasi tee Itaalia paradiisisaareni, siis telli kohe meie kanal ja vaata mõnusat videot edasi. Kes meid veel ei tea, siis oleme pere, kes reisib igal aastajal väikese haagissuvilaga arvi. Sadagu või puss nuge, aga meie oleme metsas või kui mitte metsas, siis püüame teile ikkagi vähemalt midagi põnevat näidata. Kui olime masina soodsat Leedu diislit pilgeni täis laadinud, siis oligi aeg võtta nina Poola suunas. Esimene sihtkoht oli camping Loss, mis asub umbes Kesk-Poolas ja jääb kohe Lodzi linna lähedusse. Kusjuures linkin video alla ka meie eelmise aasta blogi selle osa, kus sealses loomaajas käisime, sest see koht väärib kindlasti külastust. Kuna campingus Loss oleme juba kolmandat korda ning olen rääkinud sellest asukohast ka varasemates blogi episoodides, siis näitan teile lihtsalt mõningaid sealseid vaateid ja liigume taas edasi. Et mitte fokusseerida teemale, et saime seekord üsna kelmika numbriga platsi koha ja müstilisel kombel parkis meie kõrval umbes sama pisike haagis nagu arvi ning et kohtasin seal oma ammust head tuttavat Petrit, siis räägin hoopis kütusekulust. Keskmine kütusekulu kuni Varssavini oli 6,7 liitrit sajale. Ummikutesse veidi tõusis, kuid siin kämpingus Loss, kui on läbitud 1270 km, siis meie 2-liitrine ja 140 kW-line Renault diiselmootor kulutab umbes 6,8 liitrit 100 kilomeetrile, mis on minu meelest väga hea saavutus ja taaskord suur pluss minihaagise poolele. Kui nüüd nähtu tekitab ka sinus soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale sobiv haagis välja ja tellimust kiinitades ära kiindlasti unusta kasutada sooduskoodi ARVIDERET, sest see kood annab sulle kohe siraka soodustust. No tervitus! Poolas käies me eriti midagi sellist põnevat tee lihtsalt sõidame läbi, sest eelmine aasta me käisime Poolas päris pikalt Tatrates ja muudes Poola mägikülakestes, et ma panen siia alla linki ka nende eelmise aasta reisi kohta. Aga see aasta me sõidame Poolast läbi, et saada rutem Tšehhi ja Austriasse ja Sloveeniasse, kuid üks koht siiski meil tee peal jääb ja see on Papukarnia. Papukarniast on rääkinud meie pere tuttavad ja ütlevad, et see on poolakate seas väga pop koht, kus käia. Ja seekord me siis proovime selle ka ära. Eelmine aasta me käisime Balatoni äärses Papagoi pargis, ütleme nii, ja see oli päris nukkar koht, aga siin nad peaksid olema vabavalt, umbes nagu õrrekanad. Lähme vaatame. Kindlasti ei ole see nüüd papagoide jaoks just looduslik keskkond, aga samas kui nüüd võrrelda seda Ungari papagoide parki ja seda, siis siin on neil ikkagi võimalus minna peitu. Neil on võimalus lennata ja valida ise, kelle käest nad süüa võtavad. Ja noh, ütleme nii, et korra külastada lastega võib-olla päris tore, aga ei saa jah öelda, et me väga suured fännid oleks.
aga tunduvad nagu ilusad ja hea tervise juures olevad linnud. Tegu on siis Carmeni nimelise papagoi pargiga. Ja ma olen aru saanud, et see Carmeni nimeline park on nagu võrgustik, ehk siis üle Poola on erinevaid selliseid parke, mis siis peaksid olema seest üsnagi sarnased. Ja antud park asub siin siis Katowice linna lähedal. Siin papagoi pargis õnnestus mul saada endale õla peale üks jänes papagoi näol. Mina ütleks, et ta täitsa naudib seda sõitu. Päris meeleolukas. Läti hakipoeg oli tegelikult natuke mõnusamas keskkonnas mul õlal. Aga tegelikult on päris tore ka selle punase linnuga siin ringi jalutada. Ütle tere Arvideerijat kanali vaatajatele. Ka järgmise kämpingu külastus oli veidi nagu Walking Down the Memory Lane, sest sealgi oleme mitu korda varem käinud. See kämping pole ehk midagi erilist, kuid tema asukoht on väga mugav ning ühtlasi asub ta mõnuse sooja veega järve kaldal, kust on ka päris toredad vaated mägedele. Aga no, vaadake juba ise! Oleme jõudnud siia Vusarovka kämpingusse, mis asub siis nüüd napilt üle Poola piiri Tšehhis. Vaib on siin väga mõnus. Tegelikult tulen me siin juba teist korda. Esimene kord käisime aastal 2020, kui oli täiega see korona suvi. Aga nüüd oleme siin uuesti ja tollel ajal, kui me siin käisime, siis sadas täiega vihma. Aga praegu on vaib hoopis teine. Taamal paistavad Tatra mäed. Temperatuur on umbes 30 kraadi, kus juures kell on peaaegu 10. Lapsed on läinud magama ja meie Leenuga saame natukene sellist jõude aega. Väärib mainimist ka fakt, et kohalikus baaris nimega Storm Bar on ka postitantsu post ning välikohvikus müüakse täiesti legaalselt kanepit. Päris selget otsust meie pere veel ei ole, et kas lähme vaatama postitantsu või ostame kanepit, kuid kes teab? Igal juhul sellised võimalused on. Nagu äge Eesti rännumees Ivo Tšetõrkin ikka rõhutab, siis rändame meni sisemiselt kui ka väliselt. Olin ennast just sättinud õllega Leenu ootama, et koos mägede ja järve ilu nautida, kui algas reisi esimene karm vihmasadu ja alla sadas paari tunniga nii 4 sentimeetrit vett. Siin koordub välja ka pikalt reisimise teine plussidest. Lühikese reisi puhul muudaksid sellised vihmased ilmad ehk veidi nukramelseks, aga pika reisi puhul on nagu just hea vaheldus ning mõnus aeg kallimaga koos telgis istumiseks ja sisekaemuseks.
Samas, kui sisekaemusest saab villand, siis julgen soovitada kõigile seriaali Seinfeld, mis on Netflixis täiesti olemas ja millel on Arvi ETV kanali kindel garantii olemaks parim komöödiaseriaal kogu inimkonna ajaloos. Korraliku vihmaga jätkus ka meie teekond järgmise Tšehhi kämpingu suunas. Kämping Olšovets asub mitte kuigi kaugel Brnost, kuid peamine on, et ta asub väga lähedal Punkva koobastele, mis olid ka meie järgmiseks matkasihtkohaks. Kuid enne matka räägin veidi ka sellest, et kuidas elu siis selles kämpingus oli. Ütlen kohe ära, et me pole kindlasti selliste suurte kämpingute fännid, kuid aegajalt neid siiski külastame. Noh, siis kui väiksemad perekämpingud on täis või kui mõnes piirkonnas neid pisemaid kämpingud lihtsalt ei ole. Kuid kui sellises suuremas kohas juba olla, siis kindlasti ei käi me seal ringi vingus nägudega, vaid võtame viimast kõigest sellest, mida seal pakkuda on. Mitmed kordi on olnud selline olukord, et mõni mu sõber ja kusjuures üks sõber, ka kellele on endal minikaravan, on küsinud, et kuidas see on võimalik, et teie pere läheb kuuks ajaks reisile, kõik asjad on kaasas ja et temal ei mahu isegi nädala ja asjad minikaravan ära. Kusjuures temal on minikaravan veel see wide versioon, meil on siis kitsam variant. Näitan lihtsalt põgusalt, kuidas me siin oleme. Meie sööme siis hommikust ja lõunat ja õhtud siin, siis kui me parasti ise seda kokkame. Köök on siis selline. Ja siin nurgas asub meie siis lastetuba. Esik on siis siin ukse all. Kuu aja riided peavad meist igal ühel mahtuma ära sellisesse Bauhausist ostetud kasti. Ja igaüks siis valib ise, mis ta kaasa võtab ja nii ongi. Aga hea nipp, kuidas ruumi säästa, on siis see, et mitte liiga palju riided kaasa võtta ja vahepeal neid pesta. Siin Tšehhis näiteks meil ongi praegu pesupäev. Ja kui mõtled, et see pesemine on kallis, siis ei ole. Näiteks selline masinatäis pesu, selle pesemine maksis siin kämpas täpselt 1 euro. Just 1 euro. Tšehhis on vist lubatud tänaval õlut juua, sellepärast, et enamus restoraanidest on sellised restoraani tänava ääres ka küljaaknad, kus kaudu saab siis enda topsid osta ja siis jalutada kas parki või kuhugi sinna kohta, kus on mõnus. Mõtleks, et Eestil on siin ühte koma teist õppida. Äkki võiks hakata ka Eesti inimest usaldama, et mingi kultuursus on saavutatud ja äkki ei minda enam põõsa alla ennast täis jooma. Ja noh, need joovad ju nagu nii. Kas olete kuulnud midagi work-campingutest? Tegu on siis sellise lahendusega, et camping lubab oma territooriumil tasuta ööbida inimestel, kes teevad natuke ka campingu heaks mingit tööd või siis pakuvad klientidele mingit teenust, mis võiks koha veidi atraktiivsemaks muuta. Siingi kämpas oli paar tütarlast, kes mõned tunnid päevast tegid lastele patse ja ülejäänud aja sisustasid matkamise või puhkamisega. Kämping võttis neilt vaid pisikese vahelt kasu, aga samas ööbimine oli neile tasuta. Ka Mirt lasi nende juures omale patsid punuda ja oli nende üle väga rõõmus. Aga vaadake nüüd kämpat veidi ka linnulennult ja siis põrutame juba koobastesse. Selleks, et mitte tšehhid võtta lihtsalt autoroolis, siis oleme jõudnud siia Moravia ehk Määrima piirkonda Tšehhis, kus plaanime minna siis Punkva koobastesse. Tegelikult on Määrimaal viied erinevad koopad,
ja Punkva koopad on neist kõige suuremad ja kõige kuulsamad. Punkva koobastes sõidetakse poolteed paadiga ja poolga jaksijala ja pikkus on veidi üle 1 kilomeetri. Ja kui te mõtlete, miks meil on kotid kaasas, siis sellepärast, et seal on soojad riided, sest Punkva koobastes on temperatuur 7-9 graadi aasta läbi. Matkarada Punkva koobasteni on umbes 2 kilometrit pikk ja seda saab võtta nii jala kui ka rongiga. Meie olime pool päeva autos istunud ja mõistagi jalutasime. Nädalavahetustel on soovitatud piletid kindlasti ette broneerida, kuid nädala sees see ei ole vajalik ning meiega olime siin reede hommikul ja saime kohad kohe järgmisele tuurile. Punkva koobastes on päris palju vaadata, kuid kaks põhilist asja, mille pärast siia tullakse, on ikkagi maa-alune jõgi, kus sõidetakse paadiga ning mõistagi Machoha kuru. Ma ei hakka teid liigsete faktidega koormama, aga see koobaste süsteem avastati 1909-1914 ning kõige kuulsam koobas on siin Makocha koobas. Üritan teile näidata lihtsalt kauneid koopavaateid ja paadiseitu. Lähme! Nagu näete, siis lubjakivi lahustumisel moodustuvad bensiinsetes koobastes kaunid sambad. Kui nüüd veidi nohikut mängida, siis on siin kohal paslik öelda seda, et sambaid, mis kasvavad ülevalt alla, nimetatakse stalaktiitideks, neid, mis kasvavad alt ülesse, stalagmiitideks, ning kui nad keskel kokku saavad, siis tekib moodustis, mida kutsutakse stalagnaadiks. Nende lubjakivi sammaste kasvamine on väga aeglane, kuid sõltuvalt koopast veidi erinev. Aga no laias laastus võib öelda, et videos nähtab 10 sentimeetrine vahe, kasvab kokku, no ütleme, 1000 aasta jooksul. Olen alati imetlenud neid jutuvestjad, kes ka raadio reisisaadetes suudavad kuulajale ette maalida sellise pildi, kus tunnedki nagu oleksid päriselt suure kanjoni jalamil või kireva linna keskväljakul. Mina olen oma video monteerimistega veel üpris alguses. Kohati jääb oskustest ja tehnikast puudu, et isegi video vahendusel olustiku sarnaselt edasi anda. Ka videopildis on keeruline näidata seda lopsaka samblaga 138 meetrise kuristiku õhustiku. See looduse võimsus ja kontrast pani unustama trobikonna turiste, kes koos meiega seal sumisesid ja ahmisime Mirdiga sisse lihtsalt seda, mida silmade ja teiste meeltega tunnetasime. Tegelikult on sellel kohal ka tumedam pool. Nimelt räägib legend, et kunagi oli üks ema oma kasupoja sinna kuristiku heitnud, sest ei tahtnud, et ta tema päris lapsega konkureerima hakkaks. Kuid laps oli maandunud pehmele pinnale ja ellu jäänud. Kui kasuema oli lapse nuttu kuulnud, siis mõistis ta, et varsti saavad ka külaja elanikud tema teost teada ja heitis ennaski kuristikku. Paraku juhtus nii, et sellest ajast saadik on see kuristik populaarne koht ka tänapäevaste enesetappjate seas. Mööda käänulisi teid meie seiklus jätkus. Järgmises osas jõuamegi juba rohekuplimaale, ehk Sloveeniasse. Esimeses Sloveenia episoodis on mul teile kohe eriline majuspala. Nimelt saab meie esimeseks ööbimiskohaks väga hubane ratsafarm. Seal viibides on tunne, nagu poleks mitte ainult külla tulnud, vaid ehk lausa koju jõudnud. Väga äge kogemus on ka katamaraani sõit Draava jõel. Ja Leen teeb kapteniga oma esimese intervjuu. Kui sulle see vlogi meeldis ja arvad, et tahad ka järgmise osi näha ning lõpuks koos meiega paradisisaarele jõuda, siis vajuta kindlasti subscribe-nuppu ja räägi sellest ka oma sõpradele.